Ere n'Ensoko TV Oboroso bw'umugusi. Mwanchomo rigereria w'Ensoko TV oboroso bw'umugusi neri tukuria gatano asumutinyo yego kabiro mwaka w'echile fuibere 25 no mono kugera kwane una kwagenderere buyana bwego no gendera tekwego kya nemero birionsi Ensoko TV kurwa chinse 12 chikmambi twagachagete nemero biri tukwikera bonde kana inde kingo kwarigania erituchika nyora maya asinchira yobwekera buna basaki baito bayariganirie aseri tukorigima ase barenge erikwene kinango wekerare na ye bwemanye alia akorekanire aya etire no bwego ayara chikubwatia ase obotuko obwege tuchake gosanga asobwamo wetera sinchira yo mutandao bwekerero Facebook raboigo asensemo ya YouTube Ensoko TV raboigo ase namba ya mawasiliano ase ujumbe enyengeni gere notisa no ibere isano na isatu isano ne mara gatano omwerio veka isatu ine na rali link wariganderetie asobotuko bwabono tigango taranyora wetera asinchira yoko ya chutia twara gusaba umweshimiwa kairi cyane kinayo romugambi ito mugo ngitiore nyogo tagete next time tukubwata ko bokore neri yakabere irana oreke bisha mangana ya nyanjwa nyansancha so that nyansancha Bosongo na nyanjwa banyore right yabo abamenyi be location ya Bosongo kworokyo kogechiwa kwabo igoriyo gwatana no akwe location ya Bosongo neri yabo baracho ase nyasa kodende naenda kokonye omente nando omente se byaru biranere birano asao minto no mondo bwogo kumye atugwa tokonyire asana na moni amataye mukura maroni gere no mogoko monene magiga yokwa gachure nyumba nyuma yo gutwerwa segitege tambe. Mimi nilitoa ahadi, wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Omurai Wense William Ruto wako pari na kora umorobiri onyota ime ya Malindi ya county ya Kilifi. Dakika na ya mwegoro yense ya mo chia chinsa cha Afrika ya mo cha karibu tanyara senchira yubwekerano iretariane Ishmael Mogere asumu cha karobo tukubwa bono abamenyi be location ya Bosongo nigo besokire na kworokia okogechio kwabo asekeri nigo bataisa negetie nchira yogwatana no akwe location ya Bosongo neri ya bubaracho nechi sub location chibwenerete kobao gukwara isiko yobisi yo mo commissioner we county ya Kisumu basorero chinga kibagania kwererwa wekeranu igoro yenganiyo nigo barere igoro yokugani kwabo kubwasyo kubwechimbebe ekyokurwase abarayina bo igomo commissioner eribo menye no murembe kungusana na gutayo ekiagera okwigwana nkwabegetuo igoro yechimbebe cyoburo musekeito Petuel Machiri ariganiye roboti uruo asenchira erengekeranwa sobotko bwabono. Amangana ya na kwane tu 2017 na 2022 mangana ya beire gazetted egente kigiachire na kikiatoretire gatoche ko fuatilia ensemo y'abamenyi be location ya Bosongo nigo besokire no kwandra igoro yo kubaganwa uko waetechiwe wetere gazette notice ko location ya Bosongo neria ya baracho ko kwanera igoro ye location ekoro ku Bosongo location etakeire kubaganwa ebechi location ibere chikoba location ekoro kunga Bosongo location ne location yendero kunga baracho location previously Bosongo location igo yagatwarire chi sub location chikobwati abwate sub location ekorokwa bubaracho sub location egatwara Kionganyo sub location egatwara Nyamage sub location egatwara Kisi township na ekaruoro egatwara eyetokorokanga Nyansancha stroke Nyanchwa sub location. Okwana isko ya bisyo mo commissioner we county ya Kisi chinga kibaganya gwichekerero kyabo higoro yo kubagwa which sub location chirase location echibere ekele proposal ya rwetu location yebaganu chikamakuruoro chikabaganu enchire kobwati ekabanga Bosongo location echikotigara nechi sub location chikobwati Nyansancha ebaganu erokunga Nyansancha sub location na Nyanchwa sub location
chibe kando igo bosongo location ya aliko chikotwara chi sublocation echo chikorokunga Nyansancha sublocation, Nyanchwa sublocation na township sublocation. Na bobaracho enere tware chi sublocation chiko bwate. Sublocation yentangani ekorokunga bobaracho sublocation ya kabere ekorokunga Nyamage sublocation ne ya gatate ekorokunga Kionganyo sublocation. Niko baichaniro kobora kobwasyo kubwechimbe becho. Bono kwelende ya sublocation ya bete separated. Bono tuanyorire yani location ekorokubo baracho location. Lakini being that kwelende bono boundaries injire chiatakire go create guchinya tutamanye tinga nkichiko ba created. Ngakichiko ba created. Buna bono the new proposal ya bete igorogose the proposal tuaretere tugoro inga kwelende bono bosongo location etakeire gotigara negento tokuruka Nyanchwa stroke Nyansancha sublocation, then totuare na Kisi township, then totuare ne sublocation yekorokwa Nyamage sublocation. Na bobarache chikotigara na bobaracho na Kionganyo. Toko bolinga sababu ningi ebinte bibigo chenjeri. Asiba muganiri muchumbe bwe bunge ya Nyaribari chache Moskeza Iljanda. Weston gatina kwayana igoro yobo tutuka nubo ere bamenye no morembe. Not children of the lesser god. Igo tware gosaba omweshimiwa Saidi Chanda still nayo romugambio ito mugo ngitiole nyogo tagete next time tokubwato kobokore neri yakabere irana oreke bishama ngana ya Nyanchwa Nyansancha buno mweshimiwa orurega iga mochacha akwanire so that Nyansancha Bosongo na Nyanchwa banyore right yabo n'abana ba minto babo baracho banyore right yabo togenda coexist una abana abamo. Tunakuomba mheshimiwa Saidi Chanda ili jambo hili ikiwa wewe una differences zako na any of your cabinet, any of you the member of assembly, hizo tofauti zenu, yeye ni alikuwa na kura yake moja makura mbili. Sisi hizi kura zote ambazo ilikuchagua, hata wengine kama hakukupigia, lazima watu wote ni wako. Kwa hivyo Chanda, mheshimiwa, mahali popote upo, naomba ujumbe huu kufikia kwamba hatuna raha. Kisha kama hatuna raha, hakikisha kwamba sisi sote tufanikie katika raha hii ili tuendelee na heshima izidi kutembea. Ekera kurusia kwendo mugambi kurbo baracho amobekate gutugambira akaraigete gago gutugambira igoro tenga igaro mugambi tarenge kurwaro seitogaiga nabigo nigo baganiro bwasyoku asokoriko kwabagambi ne chimbebe cyo intubu n'abantu babosongo location etwate to kwana igaso bwamo etutagete fairness yebe asa abantu ba Kisi Central Ward etutagete fairness yebe asa abantu babosongo location because location echile under local governments na local government omuntu ogochoru from a local government igata kile koba omuntu bwe locality eyo Korpoteria Soko TV kuro mochobo songo Chempethuel Machin Biamana soroboti urumu sakyoito asense mwende ya mate ya mukuru wa maro wadi ya mutichense mwe bunge ya South Mugirango nigere no mogoko omwanene magega yogosirwa wetera sukwa gachirwe nyuma yogotwirwa asegekege tambe nonya nabo ni Dennis Makorisonko uyokodye kerego kyo bunge asense meyo atebire buna eganga yaye enene no kwenekia buna abatakana barabu ngosiro bare asenjira erendo ngibiro musekyoito Wycliffe Warenge agotumanya ase mogorobo bono nase kenyero kiamaro ward ya Muticho ensemo ya bunge ya South Mugirango county ya Kisii asenka ya Julius amonomongno ya Josephine abwase kigitambe babere bagochandika asogotoro nyumba watakana no batako bwere akina akata grama duka matano nare abana mbwata batano osange nyumba ande dogoturu bukia nanya korari chijuarambe gete moto akinya sab namba mugambi onya gonkonya Ogo no asengo enda ngo nyinto mbiri ko nanya kuminyaka na asende enjande yetu nabono nigo banyoriro musamari omuya oyorengete kuriye kero kyo bujumbe bwensemo yebunge yo Dennis Makorisonko oyubwe sokya na kubakonya kubagakire nyombe yo Marioka magayo kuigwa ekerero kyabo ere tuachira onye familia ntaka bere enyomba yabo moroche igere ngo tupi ere rumwe yemo na kende nkeri nyomba na abana mbabwate bonekero bwate rumwere rumwe yeme nyombe rumwe yeme ngotu egotu nyomba na abana no bwate nabo obokongo boko base familia abanyakenyoro bagateba ngaki familia netakire konya nkerwa
nachire erinde tobagachire enyomba engiya etari gotwa naende enyomba yeribati buya naende ebwate chirumu chinyinge ime bagokwana n'abararia nigo Mugaga Julius amo n'omong'ino ya Josephine bagokana gwaka bunang'ambuya mono ase ogosirwa ekiagera babere bagochandeka ase ekigetambe akingwakera omugambia onkonyire ondusirie atano Gongwakera omusimbia mono ase kondusia enyomba konye gondwera n'abana bane nyomba wagire sana rani nchenda ale nyomba etari gotwa atari ane nkoro kunjeri na bosori oyo bwombacho ano enka yane abana bane Julius Magaro mbacho na bana kaki omuheshimiwa ase Nyasaye akorende naenda agokonye omente naende omente ase biarubiranirere Nyasaye ominto n'omonto bwogokumia atibwatokonyire ase anene mono nonya nabo nigo Sonko ariira buna nigo arache kugendera kuri obokonyi gochia ase bari batari kwenyara ariko baimokia na baro babe buna bande bogirango yeito gaiga ntobwate chifamily chinde chingamunechi na barabo babwate chinyomba chingotupi abantu baita abataka gatokonyora ribaga gochibosia tokonye mune konyarekana erinde obotaka muno oboiga bosire amasikani yabe abantu batwara enyomba engi yake ebwate none chirumu echinyinge baibori bakorara gochia na bana bakorara gochia nigo airari bagerio como obokoyokoria ekero ky'oborai bwensi ya Kenya Dr. Fred Okengo Matiang'i na bataba buna ensemo y'ebunge ya South Mugirango nigera chikaba muriga yaye siasa yarongo chakere intu ase bogiranga etole timu Fred Okengo Matiang'i abantu baitu bonsi pi Fred Okengo Matiang'i naenda ase obojumbe Dennis Makuri Sonko bono nigo yabere buya ekera bataka bagoikerwa na gokonywa na igo abandi bari barase binyoro babwenderete baikirwa n'abarai rogosirwa ase enjera yamo gusase yende ingoripoteria Ensoko TV kurwa maru ensemo y'ebunge ya South Mugirango county ya Kisii Eritriane Wycliffe Orenge kurwa se county ya Kisii gwikase county ya Nyamira abamenye elfu ya mone chimisano kurensemo y'ebunge ya West Mugirango ime Nyamira abubarengetwa maiso omwako eta ekero gyokugweni wakwa bosa ase kurende bataetwe ebirore ebyo nigo banyorire omweso magiga y'ebirore ebi bya maiso gwikerana rero iga ase county ya Nyamira ase omurubiri yokoragwa na Philomen Murara apiemo amo na Douglas Okeo nigo baenekire ng'a abarwaire ose abaraegwe ebirore ebyo bari boka berigete kwegwa kurwa se chigwari sano chensemo y'ebunge ya West Mugirango umusakito Stephen Nyarikembonde na roboti urwo mega yo mwaka wetete ebyombe bitari bya serikali bya Philemon Murara PM Foundation Resource Foundation hamwe nyagitari ya Riams Hospital otwara obweni bwa bosa aso kwera nebirore bya maiso niga bamenye eriwe ya mwochi misano kuri ebunge ya West Mugirango abo batanyorete ebirore hase kurende barigetiwe banyore kibakogokera mayaga y'ebirore bigo chicha tubwate program yo kwanya n'ebirore ya kore last time abantu bari batanyorete ebirore naje byakire erinde tutaita bate y'abantu baminto bari banya bakura omoyo bagatame ebirore bibononga byakite bikagenda birore bibi kurwa atambe sana na our partners to kora pamoja batu abinyorire bono ntorire kwa abari bapime tuboka tegetwara ebindi bari bayigeta okorerwa screening ya maiso igo tuarete birore biri bari batanyorete ntobwate birore biri about 1500 bari batanyorete egere banyora igo bunate bire naende taisiasa togokora itu otogokora aso bokonya abantu baito asenge tuanyore n'abantu baito bokongo bonene babwate n'obwa maiso yene project yagenderete pakataranga tuwa konyira abantu abangi babwata bokongo base county ya Philemon Murara PMI uyukoriye kero kyo Senator Nyamira na Douglas Orutonge Orisosa uyukoriye ekerogo kyo MCA wodi ya Bogichora nigo bate birenga are na siasa cha 2027 nigo bagendereire omoroberi obo kwena nebirore bya maiso bya bosa murenjere ya moyo kwerani okoboko ase amate tugende yakabetho goteba ndune project tugende dago koramo
tuna tubwate ya PM Foundation na echi organization chidokora turaika magana siasa bandu bali wanya waka ni siasa ngigeto ya tugutaliramo tigabatike nduna bananyi dokoregas nejeke 2027 ndege tukulikikura ndibona iga egento genta gokora na gokonya bananyi just okunyara no go give back to the community na siasa nero igorende bona garo byansi bwatera ni bigo igona ribande tegas kuri gindo wa senator 2027 na ande ekarole rita uikorora ngo gutachi abantu because igo kweruro chiko samura abantu egati yabaria baegwa ibirore ebyo bya maiso ebi bya ikarero nigo bagokeire uburai bwaba babere ikiagera egento twa promise tiwe na kenyole kabako abaishimiwa bisoza na bien murara biya mono ase nyinge gasima korire na gokire na ndi nyasaba sesenie na ndi mogendere gokore gasi ye mokonya bangi nje na nimbwate problem ya maiso lakini nere kero na bambimete bagantebye birore nkonyora bire na binyori ceremony ya PM amone resource tegasi bakora ne gasi nje kyara bakonyira abantu kurwase kinse ocha igoro nigo moroberio bwokoenana ibirore ebyo bya maiso asa bamenyi abatigari abo bairigetie kurwase bunge ya West Mugranko baraje kwewa gochakere wiki gochicha kurwa Jumatano ase bituo biria berigetie bene ase birore bari batanyorete ebirore tobwate bire 1500 abana bauje kwa ebirore bari bapimete lakini bari batapimete mbachororo egeko gerando yo twale round yende ya kabira abantu baje gopimwa na abantu b'iki school bari batanyorete bone birore tobwate na bugaiga igo togocha kubatangazira osoko batangazira rituko kisenta kibuna bare ko screening bache rituko buna to bateba bache baigwe birore bya Steven Nyarikemone Ensoko TV county ya Nyamira Togotigara ase county ya Nyamira ekiombe kia magogo boda boda self help group kegotoka ime ya mukwerere ward ya Kemerense muye bunge ya Kitutu Masaba nigo kia mwakere mbuya mono omwe bwe ward eyo ya Kemera Matinganya Chaki ase okubasira na mabati 12 ayuarengete guchya kubakonya korosiera asa barundi chipigipigi bakwigama kaukwana ase kenyoro kia mukwerero nigatebire aliya guchya kubakolera sentunda eyegayo mweryo ase ntunda yaya nabo gikubori abantu bonsi bare babe amo iri gusira Fredi Matiangi aseganga yaye yokurigia oburayo bonene aiga Kenya Vincent Monda na roboti urwase obwikiranu ekiombe kyo kia magogo boda boda ekyo kewatranete abasubati abo barabaremi bechingeni nabo iga batugi bechinchoke nigo baorokirio mogokobo nyuma yomo MC obo muskenya Chaki Matinga kobainyora asa moleta ndenko chose mungale omwenga ese boli ya mukwero polling station omwesime wa deputy speaker Nyamira county twatebire mpi yamono asoko takora abantu bao bamukwerero itangania ayuwa tokalima na kiombe kya boda boda mbi yamono mono watebire ne konya abantu abange nsega ntonyoro bonje libo bato sike yoskinga twazikire saa moja mbi tokana nyamba kansa 2 kana ntwanyora bitoki towezo nyumba yamono ase omwesimiwa ase ngenjo gwacha ase gotorora abanyapota pota ase kenyoro kia magogo mbiamana ase amabati gwatoire 12 ratokonya ase kibandeke ekerebu nembure gotwa rigara twaiga mororo kote yo murai ngambe yamono oyo nero gorokwe kimisati egento omurai kwanga okirimono turiko ngainereri asoko nyara ngote more gokora ikiagara ncheo nanyorete riboti ngocha kwarenga naende kana kia mangana gwatemere gwaikira kagokwanera abamenyi benseme yo ase tundu bali ya charara ime ya mukwerero omuske Matinga nigabane keiribuna epare koronya gachenche eike charara egende momoma emanya goika kiendege ngochiare koyokorora ebengiya nonya yaberege ko babamenyi abo bokongwe ekerembura ya ture epare ekereta kosigwa murende emetaro ekere pare arosigwa endo kego sarie para na mache mo tigache para omuntu okorema korkwaro obe kamera bagoche para liyo motaro ticha amacha ali abutore para gatigati nande kereza korosigwa epare ne ino omukore na muntu taira mum boigo omusko yo nigabane keira magenderande abamenyi benseme yo komenta ne para amone class kiritwa teba garia nkobeka tore taya gacharara ekere cha enyorire ekera bangina bako nyanya chiabo ngobabekera tore taya ga Chinsoko njiroro ibere chiko chakobe kugacharara mbaje baete barore chibichi kunyungura abantu abange kiendege na batebya
kwa basiende nyagitari eria eben twabegete jire soro milioni 8 nyagitari eri mune koba nabokwenda kwara rune jire chinkake kagokorera nigababoririe basire na kumubwatisya Muske Fred Matiang'i asoba chorio banene boli mutwe igona bonta temba saba bantu bamintonga namanyire ngabono engakie yaikire lakini mumanyite nganto bwatekerenge kemo korugusi na intunto bwato mumuroito bugera wasiri buya obekire cyanga cyindabu okoroku Fred Okengo Matiang'i oine ara to support lakini abantu mbare be yageto bo chabu otoko bakani ngamonya ko moikange tomo sabere inje Vincent Monda Imeyen Soko TV Biamano Musekete Vincent Monda no roboti orwo asobot kubiga kurase county ya Nyamerwe kase county ya Kilifi ritkuria rero nigegatia basaye kurwa Malindi county ya Kilifi benyore chibesa cy'umurubiri bw'umurayi bw'inso manyekene buna nyota bunenchira yemo yo wechakiri obunchiriri na kwegendereria asamagimabo gukora kurase semo ya Butwani obogatigati bwo cyo Malindi ruto ni gaira chinga kicyabene kubaliera eira ya magendera bamenyi ba Malindi amagendero alia arabakorere asinga kyababwatani baye barorekana gotogia obokoreri bwaye obukorengana na barabwo burayonchore ensi ya Kenya gukia sebirengo byegoro buno muri kyoito Daniel Omwaga ariganiri roboti urwa senchira yobwagari Ritkoria rero omurayi bwense Dr. William Samoei Ruto nigairukia na koira omurobiriye o National Youth Opportunities Towards Advancement nyota weekend semo ya Buntwani Waterfront Park obogatagati bo cyo Malindi county ya Kilifi mbarambarene ya nchenene ya India Okwana anechiribu chabasae mayagayo kubatona nibo ya nyota yura bakonye go chake byasa na kwegendera samagimabo Ruto nigabolia koba maiso na guyatana na kurwase siasa chimbe echokorengano morayibwense cyatiringira magima ya Kenya asechinga kichintambe bono Siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Wengine walikuwa wanasema huyu Ruto anasema uongo. Muko hapa leo ama hamuko? Hii pia ni uongo. Omokonyo ye Professor Abraham Kidhure Kindiki nigare kana konyoaka mabuta ye kokonanti omoroberio yuanyota asanya togebuna omoroberio rabakonya basae bali batanyoreta mabagayogoso asechisukuru au chamegerio. Mradi huu wa Nyota ni mradi wa kuwezesha vijana wa taifa letu la Kenya. Mradi huu unaangazia vijana ambao kwa sababu moja ama ingine hawakufanikiwa kwenda chuo kikuu kupata degree ama kwenda katika chuo cha anuai ama kwa sababu nyingine. Koruabwe omurayi bwense nigo akobaria agoikoba katakati bo cyo Malindi yema sayema nabwatani baje bege siasa na niganyora libaga ligo kwana anechiri bucyamenyi ibense mejo Malindi hoye Okwana umubunge ebwense meyo ya Malindi Amina Raula Munyazi oyukonyore mamincha na kwikeria oborayi bwaye omurayi bwense William Ruto nigoma isamarore arekana kweboya eyanga yerangi ya mayae na komotogia omurayi bwense William Ruto ase aralibaga lyo komosaba omurayi oywe kwikirania magendero ao imejense moye bunge yu ni raha si raha Rais tunaye hatuko naye. Mheshimiwa Rais, tunakulilia wewe kama baba yetu wa taifa. Watu wako wa Malindi wanatatizika kwa sababu hatuna mataa ya kutosha, insecurity si nzuri. Tunaomba utupatie projects. Hapa mitaani tunataka tuwekewe solar street lights na kule mashinani, Mheshimiwa Rais, kwa sababu niko na watu wangu Jilore, Kakuyuni, mpaka dakika hii hawajapata stima. Nanyanigo omurayi bwense nigare kanako babeka aseratiria bakurumi imejense meyo naboigo buneira yaye nigo are kanako babonchorera abamenyi ibense meyo emeseto ya magendro ao na hawa matapeli. Wewe mama unasema kuna matapeli. Hawa matapeli mimi niko na dawa yao. Hawa wenu nitakuja niwaambie mambo ni matatu. Either tuwafunge jela, wahame Kenya, ama waende wapi? Nimeweka pesa
bilioni 2.2 ya mambo ya stima. Kule Jilore, mahali umesema nitafuatilia. Maneno ya Malindi kuwa giza. Mimi nitaketi chini na rafiki yangu Mheshimiwa Gideon Mung'aro, tupange hii Malindi. Hatutaki giza, hatutaki mambo ya ukosefu wa usalama, tunataka tupange mambo ya mataa. Basi mimi nasimama hapa mbele yenu. Si leo ni Januari, kabla ya Disemba nitakuwa nimekuja kuanzisha ujenzi wa hii airport yenu. Abarayibande abo barengerire ko asereko no marayibwense namono mwaziri wa mangana yechigosori Salim Mvurya, umwaziri Hassan Jo na bonsi niko barekana ko motogi omwarayibwense William Ruto ko batekana magenero ali abaire ko akagoikirania ase serikali yaye. Omoroberio nyota oyokumo bwatani omwarayibwense Dr. William Samoei Ruto nigorengete ko babomba ama milioni chabasae abo bagotebekana gutwara mu baromo neime yense ya Kenya anene bosi obochorio bonene bwo mwaka ogocha obogenderete gwa kodi na gusukerange kirage ine abasae mbachikonyara komento borito aseratiri omwarayibwense William Ruto na kamokonya koirobora Yesu mochorio bone bogocho mwaka ogocha asentunda ya kabere naende inkepotereketeseni Gensoko TV retariane Daniel Omwaga Biamono morike ito Daniel Omwaga aso kwargani roboti urwase obwagare asense moyenda mashirika aonigo aborigo n'abarimu abanene beti skuru cha senior secondary batige obwanchirili aso kwena na scholarship ekerogyo kwena nobokonyi guchiase aborokiwa beti skuru au boigo nigo baboriri abayibori bonsi batigo cha skuru chekerengo gense kinga kecho mwarimu manene we skuru ya mabuko nigaruro kobore guchiase amashirika yo gochora skuru chioboraro ekero bakwena na obokonyi buna omorike ito Julia agotumanya obotuko bwabono. Amashirika ao ayo akwena na scholarship abori watiga korogwanchereria ekerogyo kwena nobokonyi gochiasa abaorokigwa bechi skuru ao omwarimu omanene bwe skuru ya mabuko secondary noyo amasegati abarimu au baorirwa abaorokigwa 12 neri shirika erimo ereri akanete kobasira erogosoma ase skuru eyo ya mabuko. We lost about 12 learners who had secured scholarships, especially Elim scholarship, that they had to be moved to other institutions because Samabuko was not on the list. This is why I could wish to appeal to those who offer the scholarships to consider schools like Amabuko which have boarding section, so that they can also sponsor those learners to come to our institution. They go through Amabuko instead of them being admitted and then midway they're transferred, since they cannot, those who have the scholarships cannot have the learners at Amabuko. So my appeal is that if all boarding schools, all schools which have the boarding wing, can be considered for the various scholarships like Elim, JKF, foundations. Wakwana nabariki bamangana korwa skuru cha senior secondary imeye county ya Kisii na Nyamira niga barimu abanene bechi skuru echyo baboriri abayibori wonchura birengerero babwate gochichi skuru chekerengo yense. I will strongly appeal to the sponsors to change the attitude they have towards some schools, because this system is not exam oriented like the previous system that is getting phased out in the next 2 years. This one is purely different, and they should give an opportunity to those schools where those learners have been placed so that they can learn. And maybe even our parents should change the attitude they have. The idea of thinking of those big names that they used to have. We have got the other emerging schools that need to be given support, like this school. Chingaki echio nigo chiskuru chinde chiago kira soko nyora abaorokigwa abange wetara kwena na gwe scholarship ase bayene kirebuna bachikobeke emeroberio yo gwekerana chisemi ase bara sencherengia. And this year so far we have received 26 from Elim Jomo Kenyatta Foundation whom have been settled in school, and they are now comfortable and enjoying their studies. We also have other partners and sponsors who assist us in settling the students in school by meeting their expenses, and this include the county government bursary funds,
scholarship funds. We also have the CDF. The most constituencies, quite a number of constituencies, have placed the learners in this school, and they are supporting their academics by paying for them the fees. We have the faith-based organizations, the churches, which are also supporting students. We have individual people, even the corporate societies like the banks, the KCB Bank, we have Cooperative Bank, and other well-wishers. Julia Obuba, Ensoko TV. Miamano mwancho morire asoko choren soko tibyo borusuo mugusi na boigo asukubwatia moya senchira yubwekeranu yenseyemo ya bono botuko asaboro ningo tokorasi umiri chido kuka na nyuma yayo ningirane na yande amange toskare ne TV yago. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchulia 0788666662. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Ensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yawo kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko lya Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Ensoko
asiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonse buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebine ntubwata phone accessories naboigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchubwenyorera spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega au tuline sabyo okole talentambe gucha kuligie byombo bunebe totarira somo chokebirigo naboiga somo chunamira gusa twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Eye Nensoko TV oboroso bumugusi Karibu mwanchu mwerigiri asensemo eyega ya kabire tuendere kwemanya amange asobotko bwa bono guchaka kurase county ya Nyamira amagombo nigabwata isa somo basorero asekenyorokia nyachuko chuke gutoka bosamaro imense muye bunge ya West Mugrango county ya Nyamira nyuma yo musacha bwe myaka yagatwa gusira ubugima bwaye asegesima ime ekyo ache gukorora nyagusira oyokoro kwa Robert Mumanya kurase kenyorokia muruga nigaika asenka yomogaka nyamwaro lero mambia na kwegwe konda yugukorora egesima chidagika nkeigo ekeroba chakire egasi eyo nigembe ya mwerera kare gesima ime na gusiria obugima bwaye Vincent Monda nare namange Nyagosira Robert Mumanyi amona abandi babire nigo baika senga yamo asekenyero Kenya chokochokora mambia na koegwe kebago kyokorora gusegusibye gesima egasi boigo babere bakoyakora elyo konyole bitoki kolende tibamaete buna egesima ekyo nabona endege koba omotego bwa makweli nigo egotebekana Nyagosira nigaso imabo kolende tairetigeka abo no embeo ya mwerera osiri obugima bwaye Jasa Marieta Mbata Michelle onkorwe gesekenyero kya muruga omwana uyo ngo charora tokonya so gukora ebisima na kurugoro mugako yongo nyakomurigia renge acha komokorere gesima kiae njebuna nyigwete ndebo bwana aringo nyakorisia ng'ombe inyuguna yayo mwana rukore gesima okwamiranya choko gesima ndi twamenyokani gocha tugochigocha twanyora abantu barabange abantu batisia bakire bamurusirime buna bamuirire Nyamira Asamarieta nche nkoro kuchose morara korwense ama ya moruge Robert ne bundi yebisima sama tukamange litukori okumisana twanyorere ng'omwana Robert Mumanyi oyo kwerwanirira mono chinjira cio gwekonya kwirigeria onyare koboga gusirio obugimo bwaye ekarachi goso ase gesima kyomuga kanyamwaro gweko korora nabo yanyare kananga onyare koboga gusira bono intuto koboria serikali yeito gohetera somongino mwabo no mongino mubora katabwate mugaka naba amate naba ire naba sani muranyare koigwa mangana aya elinde munyara gotobwatisia asomoroberio bogochikwana ni omwana Robert no monto tosigete mona ase kenyoro mo especially omonto okwende kanisa na ndo monto bwanjite emeremo yaye yamagoko Samarieta nkoro kucheni alicha njomo muroyo igantu omera na mambia ekero nkorubara kogore sukari onkwani buya sana nabo barenge batatu babwate emesigo yabo chitageka chinke igoto koigwe bikuro nga Robert okure rende nabangi nabagaka nabana twaminyokani gocha twanyora obomaene na bare mabu na twaganyire iga bake serikali yacha egere bono yacha komorusime bono ntore no gokumia korengana na isemo Nyagosira nigakorera buna Nyagosira nigakurwa enka ere no buremeru obonge bwe bitoki abwasasabire amate yonsi ebabwate sia somo chando yo banyorire Samarieta korokuri chati ali choko obeire okwerwanirira ese ngenjo yo kwerigeria anaria ase bisima lakini bono yakere pati embe seri tukoria rero bono mambia ogendo kwerigeria igorenda abamito igongosorora mutubwatisie mongina momuro mito na kwete taiyo mongina nere mobiro etoli muya igo aki abaminto
kende nge yabwate bono eyamateyo nigo yasabire kubwatesiwa eriobairanie omorugi nyagusira oyuchiete n'abana kwetera eriomana senka airane gose nakonye nkeyuo aminto nabo mogotobwatesi ase eng'enche familia igere inse motobwatesi egere akoeni gukwaye gocha kobokuye ase eng'encho na omong'ina oyo achiete igo nabo mogotobwatesi tonyore ebesa torigi nonye eng'ombe tomorwere eri bono airane egesaku kia Robert geche kororekana omuro oyo nabo bari n'omorugi oye nagetakagenda ari n'abana nari sobo igo ng'a ntotagete muna efamilia airane igo rende abaminto gaki nabo mwengo tobwatisia samarieta ngoro kwa Philip gondo yo keng'ari egento ngosaba kuno kigero gito naba murabake urujo muno gabo ka uroma ko rubo emambia ka bwate ndoto go chugikira ni tukunga kya konyora nusi 10 egere nerega ni kifamily onte prosi go kuerega ni one muriyo ya chikuirana n'abantu nde gwensi gwete yugeri mungunu mwabona mwate gote ona isemoke no murwaire ise gasirite kare no mone ntakana okwirwanerera anyore 10 abeke mwaye anyore 5 asiri nyongi na mata nuse nginjo burwaire entore tayari se gwakana se ngimusubati no muntu ngadi working na konyongi no yotigaire asoko muzine yo komakonyiraria inche nare gotebie family pole amakweri ari kerase nabo konyora none kare guchikweri kwanyora amakweri ogoeta para kwanyora amakweri abanyanyimbo kuri umucyo nyamira amoneke ombekerege kurigirira emebasukano nigo barusi omubiro yugabo nakoyoira gwikenkendu imeyo umucyo nyamira ekero botuki bogenderete inche Vincent Monda na kwareganire aya kurwanya chogochogo ase ayabwatikene ni chisemi serikali tari ase chisemi korende serikali ya county ya Kisii gekobwaterana na Ajira Digital nigo yegwire meroberio yokubasemia abana igoro yobotumeki which computer emetandao yekerero amangana mental health na boigo igoro yechinchira chokwegendereria kebunchureria ase ntunde ye ase entunda ye ase ward ye chitago barabwense mu yebunge ya South Mugirango nigo aborokiwa beri kirie baetanite chimya isato abono basemi gukora umukia sekera ekemo keria bagokora ncha samari tankoro kwa Ishmael Nyakoni umutuniri wa program ya Ajira ase county yetu ya Kisii wachira ase ng'encho gocha kebirasi bya Ajira ase ward yechitago borabu nse umutuniri boyo minto MCA Felix Nyambane Ombati abanafunzi abange sana bayasokire ase ng'encho gocha basoma bare over 300 abaye togwakira magaba netongambia mona ase ng'encharo ringa bya bakonya bange bakuri family chintaka erinde banyore the basic trainings bunabona amangana computer literacy amangana personal branding and marketing amangana career choices amangana financial literacy erinde basaba bamanyanga kibali erinde kera bakogenda kuchibosyo kana boyo abanafunzi abange mbale bakote form 4 batamaiti ose batanyora asanga bakonya ko busy aboyo ba skills ekiri chikonyara ko bachiko bakonya gwa approach bugima asama tukale bosyo igayo babata bya bayibuli balenka nabanchira abana babo erinde banyaka bagojiche program yenigere fully sponsored amane county government ya Kisii siyo buraibu mugaba na Simba Arati boyigo kubwata namo no MC borogongoro kuri Felix twachirege gasengencho yoko bachaki erinde bekonya soge mugore bosyo yamana sana tugotigara chisemi mwaziri gwe chisemi Julius Migosi Ogamba nigo rero aigora bene gikaro kia gatatu ekiuge kumurikira tiskuru chobo bundi ase kirenga gyokorigia gukini birengo byobotati bwe science amona amaigerio yobotumeki bwe chinchera chekerero eye nigere ne kirenga gyokubakonya abasaye kwegendereria asamangana yobotati bwe science asense ya bono ya orokiria monchererio asamangana yekerero moigo yo boigo ni gwikeranwa no mugabara bwe county ya Nyeri Mutaikaiga na boigo nababwa Vande. Honor to join you here today for this timely and strategic event. This is why the government has undertaken a bold step and deliberate reforms in the TVET sector, aligning training to industry, introducing the dual training model, operationalizing the recognition of prior learning, digitizing skills mapping, and investing in modern equipment and infrastructure across all our institutions. These are not administrative adjustments.
There are structural shifts designed to position Kenya as a serious player in the global skills economy and find expression in workshops, laboratories, enterprises, and communities. I'm therefore pleased to join you today, not merely to open this conference, but to be part of this important national conversation on the future of skills in Kenya. It is a pillar of skills development for the entire Mount Kenya region and far beyond. This great institution continues to produce highly skilled graduates in diverse technical fields who steadily feed the service and productive sector that form the backbone of our economy under the patronage and guidance of Dr. Mwangi. Of Chapter 55 of the Constitution has taken deliberate measures including targeted and affirmative programs to ensure that our young people access relevant education, practical training, and opportunities that prepare them for dignified livelihood. Asense mwende ime county ya Nyamira waziri wa wachenu ime county ya Nyamira Daktari Donald Mugoi niga mochirega tiaba bwata ni bekiombe kya bateresa bwa bwatugete chinkwana nga Nyamira tebwa tiaba teresa basomerete obonyagitari ka ukwana kurwa sobisi aya so mucho na Onyamira Daktari Mugoi niga tebirenga chinyagitari cha Nyamira nigo chire na bateresa baetani tie chimye isano abo banchere kurwalia ne kiombe yakorenga abanyagitari abateresa banyamira nigo konyora bara lirie gucha kongea omugiro inse yaikia yemo egento kererete gukwana ayo. Donald Mugoi, waziri wa afya se kaunti yetu ya Nyamira. Tageto gukwana na mangana ataliye kene. Kuna usambaswa se social media groups cheito na se media houses chinde. Agote wange se county yetu ya Nyamira ntubuate abanyagitari qualified ose 4 county yetu ya Nyamira tubuate ndugwenzi ore kwak kero munyagitari ore se county yetu okoregasi uchagera bunanje waziri twensi tore qualified twensi tuchite school twensi tore license na ende twensi na togo of services to kutumia ethics na amasomali twanyari tukabatokonya kuruwa se school cheito aya bagoteba abantu be union gosekurwa chi social media buna mbali batari qualified obuno bolimo ei propaganda ya siasa eyo nari yogotema ngesengi toko eleke ngaki yechikura abandi baito bali batete ko gichikura abandi baito bali batete sariria chinyagitari cheito cya Nyamira echi cyarura satambe sana boikas chikira sibone une gitari to ya referral hospital abantu abange banyamira mbamaitenga yaru engaki tatwalira mache engaki yaringe nchafu engaki yaringe gotioka engaki mwari goje nyagitari amarioga tayo engaki yari goikekera abantu bagoje nyagitari banyoranga unonya bafanyikazi pa kolega simbayo lakini asaboni yekere nyagitari tuyanzero kolega asbia ebwata mariogo ebwata mache seine ebwata bafanyikazi baisene bali ba kolega asiororo tadiro liekere to gwanza bona koleta propaganda buna inyagitari yitu ne bwate abanyagitari batari qualified igo bali ba goteba iyo toko bakonde mono and togo arch media houses na bali bara social media aso gwanje ko ino amangana ya health amangana ye chinyagitari obe nayo de siasa murango nde mwensi nyagitari eno yetagite ya tigango tokole siasa ngakitoko improve services lakini tari aso korama abanyagitari baitu Biamano mwanchu murigeria ase okubwatira bwego chore soko TV burusu mwa mugusina wekera buno to wekera mwere obwama ya ense yemo ya Afrika ya mocha senchera yo wekera nkurende chinsa isato ningirane na ya ndamange yandira kubwati miro birende yatigere ase obotuko bwabono weka engakiyo litariane Ishmael Mogere.
Africa.